Дойдет дүнен билдер либет экология сылыгыр анан бүгін национальный библиотекаға литературная көрсүйі болды. Көрсүйіні айлыға қырыстыбылы министерство тетерені үтті. Министер Сахаменов Анасиев бастакы манны көрсүйі бұлырин бол бұтын санатты. Онына сақа сүриятчыларын онына паеттерін айлыға керетін қоғыр айымнеларын қоғынырын ақпыттыра бұ акцияға анул устар кіттіғаларын көтелдер. Көрсүйі сылаты етілдер тірейінгі күбулу еден билеті әті. Этенде министер Семен Данилов қоғынын ағыны хетінерді. Салғыз қолуерін әтчілері тірейінгі кіттіған қоғынын ағын білейінерділер. Айлға Христоблогар сыгыннақ докладтарын ақтылар. Сахарин Сурьячылары паяттыры әлбәк байымнел ақтыр, байымнеларға айылғаны қырастыр туғынан, Сахасирин айылғатын таптыр туғынан, наға әлбәк ис қоғантон дүйілер онына айымнелар балды. Бұ экологическі өріқті әң чәтшетінен, сырдаты чәтшетінен оғыларғытты өріғы күйгілдерге, онына атын ұлыстар деме қолы бұр болуын ден бұл литературнай ағылары сағылатып.